nta cica nk'irungu ntunsige ndumwe kubaho ntagufise ninko kubaho ntabona umuco nakubona ndara ntibuca ndatinya yuko woncika wewe eregura ikinege canje bebe uru rukundo ntabwo ari competition uranyibutsa niwabona ndiko nkora ibitagenda tuba vyarakoroheye kurankana na MB Data kugira ngo amashobore gukora navyo bameze gute nimba ruto bari banga muzika Data je byaranyoroheye guko n'umuntu mwiza yakira abantu ataravye ngo uryari iki arakwakira akakumviriza ama mukagira ico muhurijeko bamba ko nako ndamubwira Emiliana ko niyabona bitagenda neza azonyibutse guko abantu turahinduka usanga Emiliana uno munsi ndamukunde je ugasanga ndiko ndamuhinduka ariko nako ndamusezeranya ndamubwira ko nivyacangana azonyibutse ce nkubita kagatima ka kera asa bituramaze kuvugana keshi ariko ibikorwa afise ni byinshi rero mu gihe bizogabanuka nibaze yuko azompa uwo mwanya nkuko nanje nakuze ndamukunda nawe azovuga ati kagwa rukundo yazaranyereka nandi ndarumuhe. What's up Burundi, East Africa, Africa, United States of America, Europe, Asia, mambo vipi? J'espère que vous allez bien, moi je vais bien. So, comme d'habitude imbere ya kamera ni ku microphone za Wagos TV, your boy Khalid the MC, the Mic Master. So family rabaneza kwamaze kugira subscribe ku rubuga rwacu Wagos TV kugira ngo dushobora kwiyongera amakuru ameze fresh, makuru ari update kumanya. So let me take time to invite you again to keep follow our media Wagos TV because this is the best swag favorite one avec MC Khalid and Shona Show. So family kwa kundi no mu kiganiro cyacu Super Show tugenda tubazaniramo abanyempano bagiye batandukanye ibiganiro bigiye bitandukanye cyane mu gisata cy'imyidagaduro. So nkuko mubibona kuri microphone ya kabiri turi kumwe n'umwe mu basore ko barakora cyane babarizwa muri 257 Music Industry ku mazina ushobora kumwita Muzika Daddy ariko arabikora neza muri kano kanya barizwa muri label cyangwa se muri management ya Chandiko Music. So ntabarambiye rero family reka tumwakira mu kiganiro cyacu Super Show kugira ngo dushobore kurabira hamwe ibinabiri ya so Muzika Daddy turagwa ikaze mu kiganiro cyacu Super Show. Merci beaucoup. Yeah, thank you so much. So Muzika Daddy urashobora kuramutsa abakunzi ba Wagos TV, uramutsa abakunzi ba Muzika Daddy, uramutsa abakunzi ba Chandiko Music n'abakunzi biterambere muri rusange. Ndabaramukije mwese aho muherereye abakunzi ba Wagos TV, abakunzi ba Chandiko Music n'abakunzi ba Muzika Daddy ndabaramukije mwese mahoro y'Imana bane namwe. Yeah, thank you so much. So family turenge turabaramukije kandi bwake canke mwirewe umwe wese abivanye naho ariko aradukwirikirana aherereye. Yeah, so shout out to behind camera Clement Pro no kudufasha kugira ngo kiganiro cyacu gishobore kuza kimeze fresh amajwi yashobore kuza ameze neza. So Muzika Daddy ndongenda gwa ikaze kandi mu kiganiro cyacu Super Show ku yindi ncuro. Merci beaucoup. Yeah, thank you so much. So Muzika Daddy muri kano kanya ubarizwa muri label cyangwa se management ya Chandiko Music. Yeah. Mike bemeze gute kuba muri label ni avantage nakaye kamaro ko kuba muri label Muzika Daddy? Akamaro ko kuba muri label cyane hariho ibyo bagukorera utari ushoboye kubikorera. Noneho mu mazi iminsi mubibona hariho collabo ndiko ndakora, hariho ama video ariko ubuhinga uteye imbere ndiko ndakora ariko ndumwe sinaribwo ndabishikeko. Niko kamaro ka label. Of course, thank you so much. So ni Muzika Daddy bigaragara neza ko biraboneka ko uri mu kazi, biraboneka yuko uri muri action. Ni muri kano kanya maze gushara indirimbo yawe hanze yisu Emiliana, indirimbo wakoze uri kumwe na MB Data. So Muzika Daddy mbere kutubandanya kigenero cyacu tukinjiremo neza reka twereke canke twemeza abakunzi ba Muzika Daddy, abakunzi ba Chandiko Music, abakunzi ba Wagos TV, abakunzi biterambere muri rusange n'abakunzi ba muziki ndundi. Muzika Daddy tugirire freestyle gatonya y'indirimbo Emiliana waririmbye uri kumwe na MB Data boy. Let's go Muzika Daddy. Yeah. Nta cica nk'irungu ntunsige ndumwe kubaho ntagufise ninko kubaho ntabona umuco nakubona ndara ntibuca ndatinya yuko woncika wewe
eregura ikinege canje bebe, uru rukundo ntabwo ari competition, uranyibutsa niwabona ndiko nkora ibitagenda. Merci beaucoup. Thank you so much. This is Muzika Daddy all the way from Chandiko Music. Ni ku ndirimbo nziza yiwe yise Emiliana yaririmbye ari kumwe n'igihangange mu muziki ndondi MB Data Boy. So benshi muzi nka Bucumi Moise. So ushobora kuja ku rubuga rwa Muzika Daddy ugashobora gushigikira ino mpano y'igihugu mu kugira subscribe ku rubuga rwiwe, like, share, comment kugira ngo ushobore kumufasha gushikana ibikorwa vyiwe kure. Iyo ni support. Ariko support ni nyinshi tumato bababwiye. Ushobora kuba udafise uburyo bwo gushigikira Muzika Daddy mu buryo bw'amafaranga ukavuga ati je Muzika Daddy ndashobora kumusengera nkabasabira ku Mana ngo Muzika Daddy. N'amasengesho ndebazani support tuvyumva kumwe. Ni nayakomeye cyane. Ugashobora gusengera Muzika Daddy kugira ngo ashobore gushika kuri zandato ziwe. Mbega Muzika Daddy indirimbo Emilian washoboye gukorana na MB Data yoba yarakiriwe ku rwego wavyifuzamwe, yoba yaragize hajyana wari wifuza ko yoshika ese byameze gute nimba ari tobari banga Muzika Daddy. Indirimbo urwego nashaka yo kishikako iri kirarushikako. Kabiri ko biraza vraiment biko biraza ni intambwe iteye imbere kuri jewe. Nonge ashimira Imana, ashimira n'abamfashije kugira igeraho igeze. Ndabwira ati no mu minsi ni nabaha ikindi gikorwa muze mucakire nkuko mwakiriye Emiliana. Thank you so much. So mu minota nk'ibiri canke se mu kanya gatonya Muzika Daddy ninde? Ivyo bintu byo bimeze gute? Mbega ubonye rya mbere Muzika Daddy ninde bimeze gute avahe? Ese mu majambo make Muzika Daddy ninde? Muzika Daddy ni muririmbyi ava mu ntara nziza ya Ruyigi, akaba ubu ari karabandaniriza ibikorwa byiwe ngahe Bujumbura. Ibintu nk'ivyo. So kubera kizina Muzika Daddy, amazina ya Muzika Daddy nyakuri n'ayahawe n'abavyeyi byameze gute? Kubera iki vyahindutse bikaza kuba Muzika Daddy? Amazina niswe n'abavyeyi nitwa Ndikumana Dieudonné. Mu muziki ucuntorera izina Muzika Daddy nkuko bisanzwe abaririmbyi bari bo bose canke abandi bakora ibindi bintu hariho tuzina tw'ubuhizi baba bafise. Rero nanje nashimye kugira iryo zina rya Muzika Daddy. So Muzika Daddy amakuru akunda gucana cyane ko hajyana hariya baravuga yuko iyo uri muri game kanaka, game turabize ngaha ni nyinshi, game ni nyinshi ya myega ba artiste, haro twebwe ba journaliste, hari aba cameraman hariya anye, hariho abasineaste n'abandi benshi. Bavuga yuko utaragira AKA, utaragira izina ry'ubuhizi ntuba we ntuburafata umuji ntuburagafata. Muzika Daddy we ivyo bintu tumva gute wewe? Uremeranya navyo cyangwa nawo vyumva kundi kuntu kuwawe? Biravana n'ukuntu umwe wese yiyumvira, umwe wese afise ukuntu yiyumvira ikintu akagiha n'intumbero yacu. Hariho n'ugumana izina ryiwe ugasanga ibikorwa byo biriko biragenda bikomera cyane kurusha n'umwe afise amake. Rero ivyo nta byishino bivugako. Mu yandi majambo iterambere canke se kugira ku bintu bikomeye sizina. Ibikorwa shaka kuba sizina sinzi rimeze ukuntu ariko ibikorwa ari bikenya gasanga nta kintu rashika biranka. So ni Ndikumana Dieudonné azwi ku izina rya stage nka Muzika Daddy. So ni Muzika Daddy watubwiye ko uva mu ntara nziza ya Ruyigi muri kanyo kubandaniza ibikorwa byawe muri Chandiko Music. Aho bigaragara neza ko maze gushira hanze indirimbo yawe Emilian waririmbye ari kumwe na MB Data Boy. Eske Muzika Daddy nimba atari banga so bavyarakworoheye gushobora gukoraborana na MB Data ko tuzi MB Data numwe mu baririmbye bakomeye ngaha anye mu gihugu cy'u Burundi, byo bavyarakworoheye kurankana na MB Data kugira ngo amashobore gukorana byo bameze gute nimba ruto bari banga Muzika Daddy? Nta kintu na kimwe cigera cyoroha. Ibintu byose bivana no kuntu wagiye ukicisha bugufi, ukagenda utekanye mukavuga intumbero yawe n'iciyumviro hama bakakwakira. Bisobanura rero ukuntu wagiye je byaranyoroheye guko n'umuntu mwiza yakira abantu ataravye ngo uryari iki arakwakira akakumviriza hama mukagira ico muhurijeko bishitse mugakora. Niko byagenze. Of course. Thank you so much. So akajambo kamwe kuri MB Data Boy ahari hose ashobora gushikirwa n'ino message, akajambo kamwe kuri MB Data. MB Data n'umuririmbyi akomeye cyane. No mushimira ku ntambwe agezeko no ko ntari karaduza urwaruka rukiri hasi sijendum
hariho n'abandi ariko araduza n'abandi yo bategura kuzoduza ahubwo ashiremo inguvu kuko katsi burasha bukabisa ubundi course. aba bariko barakora iyi new generation irashaka kuzovamwo ikintu rero n'abandi baririmbyi nkababwira ko bandanya bafasha izi mpano zishasha ko nta numwe ashika hashitse atagize umudugije Yeah. bisaba ko bagufata ukuboko rero niba bandanye badushigikira natwe tuzoba maramaza yego. Wow, thank you so much. So Muzika Daddy muri kano kanya urashize indirimbo yawe hanze Emiliano, watubwiye byinshi ku ndirimbo yawe Emiliano, ariko mbega Muzika Daddy woba yumvirije uno munsi cyane umaze kumviriza indirimbo Emiliano ariko atarasobanukirwa neza ivyo ari byo, mbega message iri mu ndirimbo Emiliano ni indirimbo ni message ya washatse gushikana, message imeze gute uri kumwe na MB Data? Message ni y'urukundo. Yeah. Bamba ko nako ndamubwira Emiliana ko niyabona bitagenda neza azonyibutse kuko abantu turahinduka. Usanga Emiliana uno munsi ndamukunde ugasanga ndiko ndamuhinduka ariko nako ndamusezeranya ndamubwira ko nivyacanga azonyibutse ce nkubita kagatima ka kera ngaruke. Yeah. So indirimbo Emiliana woba wariko uraririmba ni true story canke yoba yari creation? No, si true story. Ibintu twama tubona mu kibano bisanzwe. Yeah. Amfite Muzika Daddy waririmbye story bivanye n'ukuntu ubona mu kibano imibano y'abantu bagenda bakundanye aha hariya ukuntu nyine babemeze. Yeah, so inyuma y'indirimbo Emiliana mbega Muzika Daddy abakunzi bawe bo kwitegeki nyuma y'indirimbo Emiliana? Ibikorwa ni byinshi cyane, ibikorwa ni byinshi turiko turakora. Vuba nzobamenyesha bazobona ko ndi mu kazi sinoca mpagarika, ariko bisaba kugenda buke buke etape par etape ugashika kwico kintu ugomba gushikako. Rero vuba ndabemereye ko ngomba kubaha iyindi new song shasha imeze neza izoza itabyorosha. So mu yandi majambo abakunzi ba MB Data, abakunzi ba Muzika Daddy, abakunzi biterambere muri rusange n'abakunzi ba muziki ndundi boba baragira gute, boba barashigikira Muzika Daddy mu kuduza indirimbo yiwe Emiliano? Yeah. Ibiraduga mu gihe mu kurindira ko Muzika Daddy ashobora gushira ko ibindi bikorwa hanze, mbega nizihe challenge wowe waragiye urahura nazo kugira ngo indirimbo yawe Emiliano ije hanze canke vyoba vyaroroshe? Challenge ntizibura ariko nta birenze. Yeah. So mbega muri label ya Chandiko Music yoba ibaruzamwo umuririmbyi Muzika Daddy wenyene canke hoba hari abandi baririmbyi mwamo ko marafatanya urugendo rwa music muri label ya Chandiko Music nemba yoto bari banga? Bariho, hariho abandi turi kumwe nka Gritty Brown n'uwundi mushasha asanzwe aririmba ma hip hop. Yeah. So so Muzika Daddy urarose collabo ya MB Data umwe mu baririmbyi bakomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, biragaragara ko bishobora kuba zari indoto zawe Muzika Daddy ntubize neza. Yeah. Mbega aho bakira izindi collabo z'indoto Muzika Daddy yifuza kuzokora, mbega niba atari banga nizihe collabo z'indoto za Muzika Daddy yifuza kuzokora nazo? Zishobora kuba izo ngaha mu gihugu mu Burundi, zishobora kuba collabo zo hanze y'igihugu cy'u Burundi. Nta numwe yoba hadafise indoto ashaka gushikako. Mfise indoto nyinshi cyane, abaririmbyi benshi ngaha mu Burundi shaka gukorana nabo hanze y'igihugu ni benshi sinokurirwa ndabadondagura kuko abariko barakora ni benshi bogiraho banshikanye. Mu gihe ari benshi bogiraho banshikanye haje umuntu arondera umuntu amuduza kugira uve hamwe waruri usimbire ku yindi nivo. Rero ni benshi cyane. So mbega nakaye kamaro ka collabo Muzika Daddy? Collabo iratuma umenyekana kuko uwo mwakoranye afise abafana biwe nawe mfise abiwanje, rero bamwe biwe cabaza kuraba ibikorwa by'iwanje caba abafana biwanje. Yeah, nako kamaro bigaca bituma performance yawe na wewe ishobora kuduga. Naryo bakoranye n'umuntu agusumbya visibility, usanga biragufashije avantage, usanga na wewe uri kuraduga cyane gose. Yeah sa. So ni Muzika Daddy muri kano kanya urumu artist umuririmbyi, ariko turabizi ko talent zihari ngahani nyinshi. Wari gushobora kuba umucineaste, wari gushobora kuba umukinyi wa football. Muzika Daddy kubera iki wahisemo kuba umuririmbyi?
kumva yiziye kubera iki wahisemo kuvuga ati je nshaka kuba umuririmbyi vyagenze gute vyavuye mbega umunsi wa mbere muzika Dadi abona ko afite talent yo kuririmba hari ryari vyaje gute bisanzwe impano n'Imana yigu si wewe ucagura ubwiwawe muri wewe uba ufise impano nyinshi zitandukanye ariko Imana yavuga ati wewe niko ndaraba ca mwizi nzira rero Imana yararavye iravuga ati ririmba ugire aho ushikanye ijwi ryawe message yawe ugira hishitse kandi baza biriko birashika ama jewe kugira ntangure kubona yuko mfise impano yo kuririmba haraheze igihe kitari gito anashima je ndi no kwishure abandi wasanga bariko barigana ndiko ndabomboranya nkubita ku ntebe niririmbira ariko maze kuva kwishure natanguye kubona bampamagara mu concert twato na hato atani indirimbo nimwe mfise bavuga ati umupetiruki yiwe isana nuwo ririmba katumuhamagare aze ateramisha aryosha ibiro ama freestyle into nk'ivyo nyene ama ndavamwe ndaja muri studio ndakora ndasohora kugeza n'ubu mbega ico gihe muzika Dadi waririmba indirimbo z'abandi ba artiste yo bagutumiye canke waba ufite indirimbo ziwe waba wagiye waranditse n'abafisizi wanje nanditse nkaca nkunda no gusubiramwe indirimbo cyane cyane za Satbi nizo nakunda gusubiramwe sana za Satbi nizo akunda kuririmba bagutumiye mu giteramo bigaragara ko Satbi ari idore wiwawe ikitegerezo cyo waramurabira sana mbega ntando tuba ufise kuzokorana indirimbo na King Satbi ntuba umaze kubigerageza ariko bikaba bitarakunda nabigerageje kuvana kera ariko bizokunda ikintu cyose ugenda buke amugashika Satbi turamaze kuvugana kenshi ariko ibikorwa afise ni byinshi rero mu gihe bizogabanuka nibaze yuko azompa uwo mwanya nkuko nanje nakuze ndamukunda nawe azovuga ati kagwa rukundo yazaranyereka nandi ndarumuhe ega je nahora ndi umufana wiwe bikomeye wasanga ne mpuzu ndazifise utaratangura game canke ico gihe ntaranatangura na game nari umufana wiwe sana nari muri team Satura nayitwara hajya mu Ruyigi hajya abapeti ubu bayitwara hajya mu Ruyigi bataraza taramenya nuko n'umuziki uzobaho wino wari uyoboye team Satura mu ntara ya Ruyigi aho Satura bashikiye muri hotel wasanga ari hondi turi kumwe niko ndamaza ati ibintu bimeze gute akampa impanuro ati peti genda uku bizokunda ibintu nk'ivyo gushikaho muzika Dadi nawe uza kwisanga wageze muri game wewe tangura kuririmba mbega indirimbo yawe muzika Dadi ya mbere woba ukiyibuka izina ryayo uba wayiririmbiye hehe zoba vyaje gute indirimbo nyinshi nahevye kwe nakoreye mu studio atandukanye ariko nkumva zidasona neza rero kugira nibuke ati nahereye kwiyi biragoye turavuga iyo ndirimbo ya mbere wasohoye warekuye ya mbere uravuga ati jingira ndi kuri indirimbo ndayishire hanze abantu bayumve je nibaza yuko indirimbo ya mbere natanguriye ko yitwa Mukirori ari indirimbo yitwa Mukirori indirimbo Mukirori twagiye turakubona mu ndirimbo nyinshi indirimbo nka za Nyashi ariko Nyashi waririmbye uri muri management ya Chandiko Music hari indirimbo wigize gukorana na Davis Mohal Ndagwa Davis Mohal thank you so much so muzika Dadi niyihe message uvuga ati iyi message ndifuza ko uko vyogenda kose muri kino kiganiro ntegezo kuyisiga nkasigira abakunzi banje nkasigira abakunzi mu muziki ndundi nkasigira abakunzi biterambere n'abakunzi ba Wagos TV message cyane nosiga ni message nobwira aba bakuru bacu badutanguriye ndanabibutsa ko tuhari ku bwabo kugira ngo badukwege ukuboko tugiye kubasaba korabo barazi yuko ataho turashika batwakire nyine nkaho tutarashika turabavukanye babo batoye babo azi mutoya wawe ntaca bafise ntaki baduha amakorabo dukore dukundane urukundo mu bantu mu ba artiste nitwamara gukundana byose bizokunda hama nkaca nongera ndanatumirira abataraja ku rubuga rw'iwanje rwa YouTube Instagram nzindi mbuga zose ni muzika Dadi bagende baraba ibikorwa bihari amakomantere tuba tuyakeneye kugira ngo tubonaho
twakoshereje aho twakoze byiza tusubiremwo duhindure tuvuga ati iki kintu nticagenze neza ariko mu bikurikira nzogihindura kigende neza. Merci beaucoup nkaba ndanabashimira cyane ahangeze nibo bahanshikanye. Yeah, thank you so much. So ni Muzika Daddy, izina rya stage, izina rya music, izina ry'akazi. Uvuga ko ushobora gusanga Muzika Daddy ukeneye kumushigikira cyangwa se ukaraba ibikorwa vyiwe, mushobora kumusanga kuri platforms yazivuze, hariho Instagram, YouTube, TikTok, Facebook. Ndibaza nizo nimba nteze Muzika Daddy. Ku mazina ni Muzika Daddy. Ushobora kujyayo ukaraba ukandika iryo zina ucubona Muzika Daddy, gacha ushobora gukurikirana ibikorwa vyiwe. Izo ni zimwe muri zo support turiko turavuka Muzika Daddy. So mbego ugerageje kora Muzika Daddy hagati yanyu aba artist cyangwa hagati y'aba artist ubona hariho urukundo? Nta byinshi no bivuga ko kuko nawe ico kibazo kimbajije ndazi urabibona. Amo urukundo ruhari rutahari urabibona wama wavyumvise no mu bandi. Rero jico naco no rishura. Ikibazo gituma nakikubajije ni kubera ko turagenda tumva imyidogo hirya na hariya cyane cyane abaririmbyi bakiri bato niyo bakunze kwidoga cyane muri entertainment, sivyo? Ndetse no twebwe abajournaliste tukiri batonya na turafise ingene tubanye tujya imihari kuri bamwe dusaba ama support ariko bagashaka kugira gute kunyerera. Umwana misi yose zomenye yuko yamana imyidogo. Umwana abashaka guma umuryoherereza muri vya bintu byose agusabye. Akubwiye ati ndakeneye umumukate ntuwubure, ega we amabona yuko uhari ntabona yuko wobura. Rero naba bakuru bacu hari igihe bafatirwa n'ubuzi bwishi urabona ko bariko baraturonderera inzira tuzocamo natwe. Rero mu gihe bafatiriwe natwe baca tugenda wa mwana aragiye kumubwira ati fasha iki kintu akaraba hirya no kurirandarira ntiwanyime ibyo nanje kugusaba. Ariko Muzika Daddy nturabona ko ushobora kuza gusaba support umuntu cyo kaje kurondera umuntu akagukwepa kandi ukabona ko yagukwevye kandi ukabona ko kije kintu wakora rondera ya kukigufasha. Ivyo ni bera gushikira Muzika Daddy byama byashitse ariko je ukuntu nimereye ndihangana nkavuga ati ibiko bibaye uko ejo bizokunda canke wa muntu yase kumfasha ejo abona abandi bamfashije kandi azomaramara rega cyamaramara aravuga ati iyo nkitanga nkamufasha. Nawe nturabona yuko hariho umwana ngaho mwibarabara aburu umutora ngo amurere hama hagira umwitorera akamurere je akavamo ikintu ukumva bariko harajya imihari iti urya mwana nije natanguye iki kutamutoye umufasha ubu rero avuyemo ikintu niho uri kurabona yuko uwo mwana yarakenewe gufasha kimubwira ati genda hiye. Hari n'igihe adashobora gufashwa ariko akipambanira chini igihugu sabeka bikarangira toboye. Eski ikintu cyo kipambanira wowe ucumva gute Muzika Daddy? Ni naco gikomeye niho ucubwenge bakunze kuvuga ati wishaka gukomera utambukira ku ruhande rw'abakomeye. Abandi nabo bakavuga ati ushaka gukomera wiga gukora uri wenyene. Eski iyo migani ibiri Muzika Daddy wewe uyumva gute? Musanzwe kugira ngo uzokore uri wenyene ubanza kuronka ugucira inzira. Mwende majambo banza kuronka support abantu banza kugushigikira kuki nyuma yiwawe bakabanza bakakuduza bakakuduza mugihe bakudugije ntucurera amaboko ngo nzoguma ndonka bamfashe ahubwo nawe higa izindi nzira kugira nawe uzoduza abandi hamubasohore baje gukora nabi byabo nabo baduganye uzoca usanga iki gihugu cyacu giteye imbere aba artiste bateye imbere abantu bose bateye imbere atanu umwe wobaza 10,000 ngo abibure. Thank you so much. So Muzika Daddy mu kurangiza genero cyacu yahanze turabizi hari talent nyinshi, hari les jeunes talentueux aha bari ngaha benshi cyane. Wire Muzika Daddy sinzi aho maze kugeza mu kubona ariko ndazi ko maze kubona byinshi ko uri hustler uri umunyakazi no kuno bivuga uri umupambanaje mu giswahili ko bakunze kubivuga. Ahanze hari abajene benshi bafise impano zigiye zitandukanye. Hari abari ku kivi muri abandi ko ndakubwira hari ababona ko bafise talent bakaje ku kivi n'abandi babona ko bazifise ariko ntibaje mu kivi bakariringira uti jewe nzorendera aho zoza kunshigika. So akajambo kamwe canke impanuro ku bajene nk'abo Muzika Daddy? Nta muntu numwe azoza gushigikira ngo urafise impano mu gihe utayerekanye. Ego umuntu ashigikira bavuga yuko umuntu afashe wifashije. Rero mu gihe uri kurakora
niho uronkera bagufasha yeah ureze amaboko ntaburonka nuje acabona umenga uri gisuma none uri kurakora ego utari kurakora uri gisuma rero neje ntibantoye bwana ariko ndakora of course wowe waje kukubona yarabonye ati ujya muntu arafise ikintu ashoboye kandi aramaze kwerekana ibyazi ibyo ashoboye rero mfatiraho nyene fashirizaho nyene yeah iyo nkicara sinkore nawe baba baramfashije ntibaba bazi ko unabaho ni Bujumbura naye kumva bavuga ngo Bujumbura iraba noje nje kwivuza amaso ko urabona ndi muri Bujumbura kubera iki narakoze abandi barabona ati yakoze reka dufashirize ahageze rero n'abandi bafise impano bazicaritse ni baraba ukuntu bokora bazofashwa baravye aho bageze ntawe uzogusanga aho wicaye ngo ndagufasha kirazira ni nikosa so thank you so much ndagushimiye Muzee Kadadi ariko kuba turi ngaha buri muntu agera abansi agera abantu bamukunda ahagena n'abantu bamwana sivyo n'Imana turabizi ko n'Imana hari abantu bayikunda n'abantu bayanka cyane gose nimba rero Imana hari abantu bayikunda n'abayanka kweri ki uri umuntu ubora abantu bagukunda n'abakwana akajambo kamwe rero sasa Muzee Kadadi kubakunzi biterambere n'abasi biterambere imbere yo kurangiza ikiganiro cyane bose nibibereho udafise umwasi ntutera imbere udafise n'umukunzi ntutera imbere rero bose barakenewe muri rusange of course ntavyo umwasi ntavyo umukunzi bose turabakeneye bose turabakeneye thank you so much so Muzee Kadadi shobora gushimira twabanye neza mu kiganiro cyacu cuno nandi abashimire cyane so twizera ko nitwagukendera n'undi munsi udushobora kutugamburikira ukaza tugashobora kuyaga ibi nabiya byinshi ntari ndahari kabisa so thank you so much so Muzee Kadadi ndagusabe nimba atari kukugora ariko sukugora kuko dukora ibintu twiyemeje ko dukora akazi twiyemeje so ashobora gusezera abakunzi bawe gusezera abakunzi ba Wago TV abakunzi b'umuziki ndundi n'abakunzi b'iterambere muri rusange ni guhitamwe uburyo ubasezera ushobora kubasezera kubagira freestyle indirimbo yareyo yose ushatse cyangwa se mu bundi buryo uza kubikundamo wewe Muzee Kadadi hajya ubuzima bwo mu gisagara buragoye buraca bugacana yandi uko bukeye siko bwirirwa oya ntubwiraga kuku n'abariyo baragowe bafise amacunga atandukanye ibibazo n'ibyishima burira bakaganya imvura yagwa bagaturatura bafungura kuri dunyuri basoma agacupa kuri dunyuri baharara kuri dunyuri merci beaucoup. Wow, thank you so much. So this is Muzee Kadadi all the way from Chandiko Music, Chandiko label. Numusora kiri muto abarizwa muri 257 Music Industry muri kano kanya abarizwa muri label cyangwa se umugwi Chandiko Music nereka barabandanyiriza ibikorwa vyiwe. So family tubahamagariye gushigikira izi impano ziwacu, impano z'igihugu kugira ngo niwashigikira Muzee Kadadi mu bikorwa vyiwe uzokushigikira igihugu ko Muzee Kadadi niyaza guserukira igihugu agatsinda ni igihugu kizoba gitsinze wongo Muzee Kadadi Muzee Kadadi no amushigikira akaja guserukira igihugu agatsinda ni igihugu kizoba gitsinze so family dusimbira ku mbuga ziwe tubandanya kuraba indirimbo yiwe yiso Emilian yakoranye n'igihangange mu muziki ndundi MB Data. So this is Wagos TV. It was your boy Khalid the MC, behind camera it was your boy Krema Pro and the Hard J the manager. Shout out, hasta la vista, see you later.